Үтүө мааны күнүнэн күндү көрөөччүлэр, истээччилэр! Бүгүн Эргэ Саҥа дьыл 14-үс чыыһыла, тохсунньу 14 күнэ. Онон барыгытын оттон бу бүгүҥҥү эмиэ бэлиэ күнүнэн уонна бүгүн өссө өрөбүл дии. Онон хайдах эрэ оттон көрөөччү элбиирэ буолуо диэн санаалаахпын. Аһа уонна барыгытын өссө төгүл бу кэлбит бырааһынньыкпытынан, дьэ чахчы олох Саҥа дьылбыт бырааһынньыктара дьэ түмүктэнэр күнүнэн диэххэ. Аһа онуттан саҥа дьоҥҥо аналлаах биэриилэр бу. Саҥа дьоҥҥо саҥа бу дьэ Академия успех вместе диэн систиэмэ дьикки кулгаахтарын, харахтарын арыычча бу дьикки хайыһыннаран эрэр дьоҥҥо аналлаах. Онон Бэйэбин билиһиннэриим Туйаара Жиркова диэммин, Уус Алдан Бэйдиҥэтиттэн саҥарабын, элбэх оҕолоох ийэбин, уруккута оттон педагогпун уонна билигин бу Амбассадор Академия успех вместе диэн буолан олоробун. Кэпсиирбит балачча элбэх, тоҕо диэтэр биһиги оттон манна үлэлээбиппит алтыс сылыгар барда. Онон буоллаҕына партнердар да бааллар, бэйэбит да кэпсиирбит элбэх. Бу систиэмэ аан дойдуга үлэлиирин быһыытынан оттон аан дойду дьоно эмиэ араас омуктар бу Академия успех вместе систиэмэнэн олохторун тупсаран, бэттэх кэлэн, үөһэ тахсан, хайдах курдук бу абыраллаах систиэмэ буоларын, дьэ бу биһиги сахабыт норуотугар, дьоммутугар-сэргэбитигэр хайдах баарбытынан аһаҕастык, кырдьык дьэ бу Академия успех вместе туһунан кэпсиибит. Дьэ, уонуттан бу билигин олох аҕыйах күн хаалла. Тохсунньу 17 күнүгэр бу биһиги саҥа проекпыт дьэ олоххо киирээри, олох ону долгуйа бу 17 чыһыланы кэтэһэ сылдьабыт. Дьэ бу тугуй диэн уонна бу Чахчы олох үлэлиир систиэмэ дуу, үлэлээбэт систиэмэ дуу диэн оннуттан эһиэхэ билиһиннэрэбит сөп. Биллэн турар, оттон үлэлиирин кэпсиибит. Аһа, интернет-маҕаһыын, билигин оттон интернет-маҕаһыынтан ким даҕаны соһуйбат, интернет нөҥүө үлэттэн ким даҕаны соһуйбат, интернет нөҥүө маннык кэпсэтэртэн билигин ким даҕаны соһуйбат, атыҥыраабат үйэтэ кэлэн турар дии. Биһи үлэбит онлайн, бу маннык куйаар ситиминэн буолар. Инньэ гынан Били киэҥ сири хабабыт, аһа уонна бу маннык онлайн көрсүһүүлэр үчүгэйэ диэн, удобнайа диэн запистанан хаалаллар уонна бу араас улуустан, хотуттан, соҕурууттан, хантан баҕарар холбонуохха сөп буоллаҕа дии, интернет эрэ баар буоллар. Онтон ити ону таһынан куоракка эмиэ тыыннаах көрсүһүүлэри ити араас улуустарга эмиэ Тыыннаах көстүүлэри тэрийээччилэр, оттон онно чугастааҕылар, биллэн турар, кэлэн көрсөн, билсэн диэбит курдук били тутан-хабан, сыттаан-сымардаан оннук үлэ эмиэ буолааччы. Ону оттон бу группаҕа бу АУФ Якутии диэн балачча элбээтибит. Ону оттон оннук арааһынай били ньыманан сиринэн даҕаны, бу маннык онлайн даҕаны үлэбитин сырдатабыт биллэриилэри ыытабыт, ону көрө-истэ, билэ сылдьаарын диэн сөп. Биһиэттэн бу манна үксүбүтүгэр оттон доруобуйабытынан кэлэбит, доруобуйабыт айгыраан, олох били үлэлиир даҕаны кыаҕа суох буолан диэбит курдук да ыксаан оттон Чуолаан мин бэйэм оннук кэлбитим. Аһа уонна бу дьэ Академия успех вместе диэн аптаах-алыптаах дойдуну буламмын олох доруобуйа өттүнэн, уопсайынан оттон олох барыта ханнык баҕарар хайысхатынан барытынан тупсан киирэн барар иһэр. Уонна оттон манна партнердар бааллар, араас улуустартан диэн эттим дии. Бүгүн биһиэхэ оттон ыалдьыттар Күөх Ньурба представителлэрэ диэххэ да холбонуохтара уонна оттон этиэхпин баҕарабын биһи манныттан ол били урут урукку өттүгэр билсибит били дьүөгэлэрим игин буолбакка холобура бу саҥа дьэ академияҕа үктэнээт даҕаны олох бииртэн биир интэриэһинэй дьону кытта билсэн, бу иһиринэн буоллун, куйаарынан буоллун дии билсэн олох били олоҕун бүтүннүү маннык атын баай буолан хаалар уопсайынан һээп. Онуттан билигин билиһиннэрээри олорор киһибин буоллаҕына оттон эмиэ биир интэриэһинэй сиргэ билсибиппит. Уонна киниэхэ улаханнык махтанарым диэн Бу дойдутугар ыҥыраан, Ньурбаҕа, Күөх Ньурбаны дьэ илэ көрөн, олох били тутан-хабан диэбиккэ диэри көрөн, хаһан да сылдьыбатах сирдэрбитигэр сылдьан, Уонна буолаары буолан, оттон бу олохпутугар, олохпор биир чаҕылхай сырыыны Сата хайатыгар бэлэхтээбит киһим Надя холбонуоҕа, Надежда Васильева холбонуоҕа уонна кини дьүөгэлэрэ эмиэ холбонуохтара. Оттон дьүөгэлэрин бэйэтэ билиһиннэриэ буоллаҕа дии. Бу оттон этэн кэбиһиим, Хата хайатыгар сырыыбыт. Бу биһиги үлэбит-хамнаспыт киэҥник барарыгар уонна көдьүүстээхтик, хорутуулаахтык тарҕанарыгар, дьоҥҥо-сэргэҕэ көмө, көмө өттүнэн бу сырыы биһиэхэ наһаа улахан суолталаах буолбута. Оттон айылҕалаах киһи алгыһын ылан, сүбэтин-аматын ылынан бараммыт оттон бу үлэлии-хамсыы дьоммутугар көмөлөһө сылдьабыт. Дьэ эрэ, Надя, холбонуохха. Мин арахсыаҕым, онтон Вераны уонна Татьянаны бэйэм билиһиннэриэн буоллаҕа дии. Дьэ эрэ. Надю. А, холбоннум да? Туох да? Таҥан иһиллэр. Аһа, камераҕын холбоо эрэ. Холбоммаппааны. Включить трансляцию. Ага, баар эбит. Аһа, дьэ, дьэ кэллэ. Дьэ, үчүгэй баайта хайдах баарынан. Дьэ. Үтүө күнүнэн күндү Сахам сирин олохтоохторо, дьоно-сэргэтэ, бу истэн прямой эфиргэ киирэн истэ олорор ыалдьыттар уонна амбассадордар Академия Успех вместе амбассадордара. Бу буола турар бырааһынньыктарынан барыгытын ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Бу чуолаан эргэ Саҥа дьыл биһиэхэ оттон хаамай сахаларга таҥхабыт ыраастанар, урукку били туохпутун барытын тэбэнэр, сахсанар кэммитинэн эҕэрдэлиибин. Бэйэм туспунан билиһиннэрэр буоллахха, мин Васильева Надежда Семеновна диэн 57 сааспар үктэммит Чурапчыттан төрүттээх Ньурба, Күөх Ньурба кийиитэ, маанылаах кийиитэ диэххэ, били Ньурбабын наһаа сөбүлүүбүн. Онно кийиит буолан олорон оттон олоҕум улахан аҥаара оҕолорум онно төрөөннөр оттон Ньурбаҕа олох истиннай Ньурба курдук сананабын. Бэйэм буоллаҕына идэбинэн элбэх оҕолоох ыал ийэтэбин, кэргэннээхпин, сиэннэрдээхпин. Бэйэм идэбинэн иистэнньэн этим бастаан уонна ол Ньурба сиригэр тиийэммин маанылаах Маалыкай сиригэр түгэнинэн туһанан истэ олорор биир дойдулаахтарбар диэбит курдук эҕэрдэлиибин бу бырааһынньыктарынан уонна бу үлэбин буоллаҕына ол Ньурба сиригэр тиийэммин саҕалаабытым. Онно тиийэммин үс оҕобун төрөөбүтүм, дьиэлэнэн-уоттанан олорбуппут. Оттон бэйэҕит билэҕит дии, киһи бу иистэнэн олорор диэн киһи профессиональнай ыарыы буолар, төрдө буолар. Онтон Ньурбаҕа көһөн киирбиппит 2005 сыллаахха. Ол киирэн бараммыт аҕабыт вахтанан үлэлиирин иһин били суола-ииһэ ох буолан онно хайааммыт дьиэбитин-уоппутун хааллараммыт Ньурбаҕа киирэммит олохсуйбуппут, оҕолорум онно улааппыттара. Ол онно киирэммин буоллаҕына бэйэм атын саҥа сүүрээн киирэн бу кырдьык доруобуйабынан хайыыһыкпын диэммин сытан хааллахпына дьолбу уойан хаалбытым иистэнэн олорор буоламмын где-то 80 киилэҕэ тиийэ үттүүр буолбутум. Араас ыарыы, хроническай ыарыы бөҕөтө кэлбитэ диэбит курдук бэйэмнэн ол саҕана дьарыктаммат да этим, оттон ыал ийэтэ уруккуттан олох биллэр буоллаҕа дии 90 сыллардааҕы. Аһа, онтон буоллаҕына киирэммин Чурапчыга туохха киирэммин бу эппин-сииммин хайаарбын физкультурнай институтка киирэммин, үөрэнэммин, бу Ньурбаҕа киирэммин «Лесная сказка» диэн детсадка үлэлии киирбитим физругунан. Бастаан нянечканан киирбитим, онтон физругунан үлэлээбитим. Онно бу киирэммин элбэх табаарыстарданан, доҕоттордонон, коллегаларданан наһаа үчүгэйдик үлэлээбитим. Онтон оҕолорум, кыра оҕолорум улаатаннар, улахан оҕом 40-чалаах диэххэ, кырам буола сүүрбэтин ааһа сылдьар. Онон оҕолорум разновозрастнойдар. Аһа, онон буоллаҕына ол били студенныы кэлбиттэригэр онтон манна куоракка кэлэ бара сылдьабын. Аһа, ол Ол сылдьаммын дьэ доруобуйабын көрүнэммин, Ньурбаҕа үлэлии сылдьаммын биоһоммун туолан бараммын, доруобуйабын көрүнэммин, диэммин сытан хааллахпына диэммин наһаа элбэх продукциялары, туохтары кытта билсибитим. Ааһа уонна аһаабытым даҕаны Гербалайф игин диэбит туох кистэлэ кэлиэҕэй. Дьөлбү ырбытым 55 киилэҕэ дылы. Аһа уонна дьэ бэйэбин наһаа дьоллоох курдук кырдьык наһаа чэпчээбитим, олох астыммытым аҕай. Аһа ол гынан баран доруобуйам наһаа айгыраабыта ол бириэмэҕэ. Ол айгыраабытыгар былаана бу куоракка кэлэн бараммын эмиэ бэйэбин көрдөнө сатаабытым. Хайдах гынан били доруобуйабын хайыыбын, тугунан дьарыктанабыный диэммин тугу да гынарым үлэбиттэн уурайан кэлбитим. Эмискэ баайы, онон коллегаларым да соһуйан хаалбыттара. Онтон кэлэн бараммын наһаа хайаабытым. Онно-манна киирэн, ону-маны көрдөөн, Амвеянан урут туохха киирэн баран наһаа өргөлөөбүтүм. Аһа, уонна ыарахан баҕайы эбит этэ Амвей. 4 сылы быһа үлэлээбитим, Анвей Надя буолуохпар дылы үлэлээбитим. Аһаа, Ньурбаҕа тархаппытым уонна бу систиэмэни оттон бу удамаҥалатар буоллаҕым дии. Онтон ол кэргэним аны тугунан ыалдьар эрэ били сүрэҕэ врожденнай пороктаах буолан били туоҕунан баахтарын үлэлиир буолан наһаа эрэйдэнэр этэ. Ол иһин буоллаҕына бу продукциялары сиэн, боруобалаан киирэн барбытым. Бу иитэр-аһатар киһибит көмө буоллун диэммин. Ол сылдьаммын элбэх бу продукциялары вертера да буоллун, японскай да кораллар буоллунар, элбэх продукциялары боруобалаабытым. Теншига кытары киирэ сылдьыбытым. Аһа, уонна хайдах эрэ бииргэ даҕаны иҥнэн хаалбатаҕым. Онтон ол бириэмэҕэ баҕар бэйэм ыалдьыбатах буоламмын буолуо, атын продукцияларыттан эмиэ бэйэлэрин туохтарынан үчүгэйдэр буоллаҕа дии. Туох да диэбэппин, ону аһа, онтон буоллаҕына бу туохха куоракка кэлэн бараммын, дьэ, онон-манан дьарыктанаммын детсадка үлэлии киирбитим, гыммытым, дьэ, саҥа сүүрээн бөҕөтө, билсии бөҕөтө буоламмын наһаа үчүгэйдик сылдьаммын арай ыалдьан хааллым. Ол кэмҥэ климакс саҕаламмыта миэхэ. Манна көһөн кэлбиппэр. Ол климакс саҕаланан буолана вообще аһыл аҥара иһигэр миэхэ буоллаҕына туох диэн ыарыы кэлбитэ полиартрит артроз кэлбитэ үһү. Ону көрдөрө сатаабытым аны миэнэ наһаа түргэнник олох тарбахтарбыттан саҕалаан бу тоҥолохпор туохпар тиийэн кэлэн барбыта үһү, санныбар тиийэн кэлэн барбыта даже атахпар. Ол кыһын март ыйча февраль ыйтан саҕаламмыта уонна буоллаҕына сайын Ньурбаҕа тиийэммин оҕолорум дьиэ тутталларыгар онно сатаан көмөлөһөр кыаҕа суох киһи буолбутум. Чаанньыгы да сатаан кыайбат этим, ханапаакы да сатаан охсубатаҕым. Инньэ гынаммын бэйэбин наһаа олох били олох тура сылдьыбыт, бэйэм олох сүүрэ сылдьыбыт, тилир сүүрэ сылдьыбыт киһи буоллаҕым дии. Оттон инньэ гынаммын буоллаҕына, бу туохха манна куоракка көрдөрүнэ диэн кэлбитим күһүн сентябрьга. Ол кэлэн бараммын, дьэ, били Делта диэн ити Николай доктор диэҥҥэ онно бараммын көрдөрөөрүбүн дьэ уһун уочаракка уочараттаабытым. Киһим ол бырааспыт суох этэ, уоппуската этэ, инньэ гынаммын оннук кэтэһэ сырыттахпына, арай интернеккэ били Инстаграмҥа, хадара Инстаграмым түлүпүөммүн холбооппун Инстаграмым аһыллан кэлбитэ. Онно буоллаҕына, арай туох даҕаны маннык бүтүннүү веснушка буолан хаалбыт кыыс хаҥа бөҕөтө буола маннык олорор эбит сөп. Тыы бу киммит саҥаран-иҥэрэн барда диэммин өйдөөммүн иһиттим. Ону маннык туохтардаахпын, курстардаахпын, коучпун иҥин диэтэҥин, ону маны үөрэххэ ыҥырабын, ханнык эрэ хобуотаҕа иҥин диэтэ. Ону буолана эн ахан тириэһинэй киһи баар эбит дии диэммин хайда эрэ биир волнаҕа киирэммин дуу, хайдах дуу сразу эрийэммин онно суруттараммын дьэ кэтэстим. Аһа, ол кэтэһэммин буоллаҕына дьэ туохха хаҥам иһиллэр да. Ол кэтэһэммин Иһиллэр. буоллаҕына аһа туохха дьэ Ким эрэ тиийэммин ол микрофона холбоон тарараҕат да. Ол күнүм буолла, ол кэтэһиилээх күнүм, дьэ онно тиийэммин билис это киирдим, киирбитим буолан арай маннык аҕыйах паарта турар, онно тобус-толору биирдии паартаҕа биирдии чүөчэлэр олороллор эбит. Онно буоллаҕына биир паартаҕа тиийэммин биир кыыска манна олоруохха сөп дуо диэммин олордум. Онтум буолла кимий диэ Туйаарым эбит сөп, ону билбэппин буолла хаамыстаан көрөбүн. Онтон дьэ ол онно үөрэнэн бараммыт, бараммыт бүтэн бараммыт чайнойга бараммыт кэпсэттибит, ким хантан сылдьарын гын онно дьэ билсэммин, сырдыыналыын билсэммин гынаммын бу дьэ компанияны булан ыламмын, онтон ыла бу арахсыбакка баччааҥҥа дылы сөбүлээммин ийэ аһыы сылдьабын. Аһаа, манна буоллаҕына, ол саҕана буоллаҕына оттон урукку продукцията мин 2001 сыллаах күһүнүгэр кэлбитим манна. Кэлбитим номнуо 2 сылтан ордук буолбут эбит ааҕан көрбүтүм бээһэ. Аһа, онно буоллаҕына ол кэлэн бараммын бастаан буола ол илиим ыалдьа сылдьара түлүпүөнү даҕаны маннык хатаан тутаммын өр тутаммын көрбөт этим инньэ гынаммын наар ороҥҥо били маннык олорон эрэммин атахпар маннык уураммын көмөлөһүннэрэммин көрөр идэлээх этим. Аны хараҕым да сылайан хаалар этэ онон суотабайы иһин олох көрбөт этим буламмын холодильник үрдүгэр билиһиэннэрдээх буоламмын наар холодильник үрдүгэр быраҕан бараммын олох наадыйбат этим һэ. Оннук көрө көрө олордохпуна арай буоллаҕына туох даҕаны тоҥолоҕум наһаа ыалдьар этэ арай хайда эрэ ощущение кэлэр тоҥолоҕум бу ип-итии буолбут. Тутан көрбүтүм наһаа ип-итии кэлбит. Онту суорҕаммын туппутум олох батарея итииритин курдук суорҕаным кытары итийбит. Айабыын диэммин наһаа сөхтүм, соһуйдум. Ыарыым бэргээтэ дуу диэх курдук санаалар бастаан киирбиттэрэ. Онтон буоллаҕына Туйаара эппитин истэммин, били баҕар маннык хайа биллэриэҕэ эҥин диэбитин сэрэхэтиэммин сразу Туйаараҕа тутатына эрийбитим. Уонна Туйаараҕа кэпсээппин Туйаарам буолан «Оо, аа» диэбэтэ, наһаа үчүгэйдик «Уай, эҕэрдэлиибин» бөҕөтө буолла. Аһа, ол аата дьэ эйиэхэ үлэлээн эрэр эбит, дьэ сөп түбэһэр эбиккит, маннык курдук эттэһэ. Билигин оттон үчүгэйдик өйдөөбөппүн. Аһа, онуоха буолан хайда эрэ мух-мах баран хааллым уонна хайда эрэ ээ, кырдьык даҕаны оннук эбит дии санаа киирдэ иһэр. Онтон ыла дьэ эр ыламмын бу клеточнай питаниены сиэммин, оттон доруобуйабын бар дьоммор диэбит курдук чугас оттон билэр дьоммор, бэйэм дьоммор буолана бу көмөлөһө сылдьабын һэп, аһыы сылдьаллар. Аһаа Оннук кэлбитим мин бу продукцияҕа. Уонна бэйэм оттук ыарыым хроническай ыарыыларым наһаа элбэхтэр этэ, киһи ааҕан сиппэт. Ону били сахалар этэллэринэн буоллаҕына, били ыарыыгын умнаҕын умнаҕын, били маннык туох буолбатын диэн вниманияҕын, билигин да этэллэрэ вниманияҕын онно уурбаккын диэн оччоҕуна били урут этэллэр этэ да били кистээн этэллэр этэ дии били туох ыарыы буолбуттарын куһаҕан ыарыы буолбут дии-диилэр сибигинэһэн этэллэр этэ дии. Элбэх киһи биллэҕинэ, били хайдах эрэ били маннык улаатан барар диэбит курдук хайааннар кэпсиил ээ хайыыларын истэр этим дьонум аһа уонна аатынан ааттаабаттар иҥин этэ дии. Билигин оттон олохпут уларыйан, уларыйа турар буоллаҕа дии, билигин информация барыта туох, онтун буоллаҕына норуот үчүгэй курдук эбит сөп. То былыргы дьонуҥ котокулар оттон оҕолорун сүтэрэннэр игин оннук туохха иҥин наһаа хайааннар оннук буолаахтаатахпыт айылҕабыт игин тыйыс буолар. Аһа, онтон буоллаҕына бу туохха кэлэммин информация баар буолан оттон бу Туйаараҕа махтанабын манна кэлбиппиттэн. Бу продукцияҕа оттон били ыарыым буолана мигрень диэн ыарыылаах этим наһаа олох били аахсан барбат диэбит курдук киһини наһаа кэбийэр наар били энергиям суох буолааччы сытан таххар этим оннук сытаммын били сытан эрэммин туох баарбын барытын оҥорор этим дьиэм үлэтин хаһан даҕаны маннык били бэйэбин наар туохха тута сатыыр этим һэп тонуска тута сатыыр этим били аҕала сатыы-сатыы күлэҕин, үөрбүтэ буолаҕын эҥин диэбит курдукпут. Онтон ыарыым буолан еще энергия буоллаҕа дии киһини аллараа тарда турар эбит өйгүн-санааҕын барытын бас билэн баран били шоура этэригэр дылы чэ хайаабаппын сөп шоура то элбэҕи этэр буоллаҕа дии. Аһа. Ол ыарыыларбытыгар бас бэринэн бараммыт, били киирэн бараммыт наар онтукпутун иитээхтии олорор эбиппит диэн ханна эрэ билигин саныыбын. Аһа, уонна оттон ис органым барыта олорон үлэлээх буоламмын, оттон запор диэн ханна барыай, үөс бүөр тааһа диэн ханна барыай, наһаа элбэх букет ыарыылаах этим, ону аахайбат буола сатааччыбын, умна сатааччыбын, ыарыыбын били хайаабат буола сатааччыбын. Оннук оттон бу ааспарга тиийэн кэллэҕим диэбит да, аһа, ол түөрдүн түөрдүн чаһылга дылы, отуттан тахха түөрдүн чаһылга дылы. Аһа, онтон буолан бу продукцияҕа оттон ыарыыларым сүтэн хааллылар диэбэппин, баран хааллылар диэбэппин, энергиялаахпын, сүүрэ-көтө сылдьабын, настроениелаахпын. Уонна оттон эмиэ бу главнайа бэйэм дьиэм тула баар оҕолорум эмиэ аһаан саҕалаатылар. Оттон үгүстэрэ улахан аҥара аһыыллар. Итэҕэйбэт эмиэ оҕолордоохпун. Аһа. Онон буоллаҕына, то барыта свое время буоллаҕа дии. Онон оннук бары итэҕэйиэхтэрэ, баҕары кэлиэхтэрэ диэн ото санаабаппыт. Бытааннык да буоллар, били целенаправленно бара турабыт. Онон буоллаҕына бу продукция Кэргэммин кэпсиир буоллаххына, кэргэним буолана бэйэтэ ол эпэрээссийэлэммитэ, сүрэҕин, уонна ол баахтарын үлэлиир буолан эмиэ сүрэҕэ, давлениета эҥин били стресскэ сылдьаллар буоллаҕа дии. Постоянно үрдүк буолааччы. Бу аһылыгы аһаан, клеточнай аһылыгы аһаан доруобуйатын көннөрүнэ сылдьар, астынар, туһанна. Уонна оҕолорум, сиэннэрим оттон ыарыйдахтарына бу антивируһу олох сөбүлээн сииллэр, кыратык хайаары гынна ханна баарый антивируһун дии түһэллэр. Онон буоллаҕына оҕолорум эмиэ сөбүлээн сиэн сиэннэрим эмиэ бу сииллэр, аһыыллар. Уонна бу партнердарым элбэх результаттардаахпыт партнердарбар. Маны кэтээн көрдөххө буолана партнердарым буоллаҕына уларыйалларын бу академия буоллаҕына наһаа элбэҕи биэрэр эбит киһи бу санаан били кулан этэригэр дылы били кулан этэрбэт да санаатын чэпчэтин санаатын чэпчэтин диир. Уонна ити куланы кытары бу Шаура эмиэ элбэх баайа биир туохтаахтарын көрөбүн мин куланы интириэһиргээн истэбин. Аһа, онно буоллаҕына кырдьык киһи санаа кулута буолар. Санаа наһаа ыарахан диир били кулан. Санааҕытын чэпчэтин диэн наар этэр ол иһин буолан бу продукциялыы иһиэтэххинэ кырдьык киһи чэпчиир, араас ыарыылартан босхолонон киирэн бараҕын. Инньэ гынан буолана киһи санаата ырааһырар, настроениеланар, энергияланар. Онон буоллаҕына бу академия уонна бу саха туга эмиэ наһаа чугас диэн тутуйаары элбэхтэ этэр. Аһа, киһи диэн барыта биир буолла бу вселенная үрдүтүгэр, онон буоллаҕына барыта биир омук диэн суох буоллаҕа дии. Бэйэбит ити арахсабыт буоллаҕа буолуо. Аһаа, онон академия миэхэ наһаа элбэҕи биэрдэ. Бу ким Туйаара били баалга баран баран били Шаура этэригэр киниэхэ маннык туох таары кылын таарыйбыт буоллаҕына, миэхэ оннук буолбатаҕа, мин баалга бара сылдьыбытым. Миэхэ буоллаҕына бу Шаураны иһиттэхпинэ, гыннахпына хайда эрэ маннык туохтар кэлэн ааһаллар, инсайтар ээ кырдьык даҕаны маннык эбит, оннук эбит иҥин дии саныыбын. Аһа, бу академияҕа кэлэн бараммын мин Иркутскайы тиийэммин көрбүтүм, баалга сылдьыбытым, наһаа элбэх дьоннору илэ харахпынан туһаммыт дьоннору көрбүтүм, энергияларын эппинэн билбитим, ньэҥирдэрин эппинэн билбитим. Онон буоллаҕына бу баалга сылдьыбыт уонна наһаа элбэх бу Саха сирин улууһун партнердарын, амбассадордарын кытары билсибитим, манна подругаланным диэххэ. Онон түгэнинэн туһанаммыт эмэ ханна да сүтэн хаалбатым, бары миигин була сүтэрбиккит буолуо, бу сайыҥҥыттан эфиргэ таххыбатым. Аһа, ото киһиэхэ барытыгар бириэмэлээх диэбиккэ дылы утуйаары эппитин курдук, мин буоллаҕына бэйэбин сааһыланарбар эмиэ бириэмэ наада курдук буолла быһыылаах. Аһа, тоҕо диэтэххинэ мин били Амвейга наһаа өр үлэлээбитим, инньэ гынан барытын Амвейга тэҥнии сатыыбын быһыылаах, оннук буолуохтаах, маннык буолуохтаах диэммин хайыыбын, аны били сааһырбыт буоламмын бытааннык. Сааһырыы тиэмпэтинэн бытааннык даҕаны туох барара буолуо. Аһа, уонна ол академия сылдьан буоллаҕына наһаа үчүгэй кыргыттары кытта билсэммит бары биир тэтимҥэ киирэммит волнаҕа сылдьаммыт наһаа үчүгэйдик сылдьыбыппыт. Бу кимҥэ Татьянаҕа бу махтанабын, наһаа үчүгэй маннык туоҕа даже барыбытыгар оҥорон аҕалан бэлэхтээбитин маны талисман курдук бэйэбин харыстаарбын кэтэбин элбэхтэ. Ааһа ыраастанарбар игин диэбит курдук онно-манна сылдьарбар ону Татьянаҕа махтанабын. Ол туохха баран баалга баран наһаа били хайааппын хаста да кэпсиибин, бу Халгаевтар бараннар ыарахан ыарыыны кыайаннар бараннар махтаммыттарыгар олох боруоста сүрэҕим дуоһуйуу, астыныы онно ылбытым. Кырдьык бу биһи сахалар маннык дьоннор эбиппит, махталлаах дьоннор эбиппит, маннык туоҕу миссияны ыла сылдьар дьоннор эбиппит. Даже ол онно тиийбиппитигэр самыт саҥа билбиттэрэ, ол Шаурейн хамыт саҥа истибитэ уонна буолана бу маннык махталлаах буолум мин төһөлөөх элбэх дьоҥҥо туһаммытым буолуой, төһөлөөх элбэх дьоҥҥо кэпсээбитим буолуой, абыраммыттар туһаммыттар буолуо маннык кэпсиир дьоннор кырдьык аҕыйахтар диэбит диэн эппитэ. Онно буоллаҕына гордость кэлбит олох миэхэ. Ол иһин былаана бу Халҕаайаптарга наһаа махтанабын, кинилэр олох улахан үлэни ыыталлар, аһа кэпсииллэр, туһаммыттарын. Онон бу сахам дьоно саарбахтаабаккаҕыт, гыммаккаҕыт, оттон биһи эппитинэн-хааммытынан билэн кэпсиибит буоллаҕа дии, тугу ааспыппытын. Аһа, диэбит курдук, наһаа элбэхтэ хаҥардым быһыылаах. Аһа. Уонна буоллаҕына Бу элбэх аһатар төннөн кэллэххэ бу элбэх аһатар туох бабушкалардаахпын, кинилэргэ эмиэ махтаныам этэ. Кинилэр бу туоҕу иһэннэр эмиэ элбэх результат ыланнар, сайын наһаа үчүгэйдик луук хаҕыттан отоҥҥо дылы сылдьаннар туох да үөрүүлэрэ махталлара муҥура суох. Эмиэ ол маннык кэтээн ыйыталаһан көрдөххө Эмиэ били уларыйабыт дииллэр, бэйэлэрэ астыналлар аҕай, кур кэпсэтэ турабыт. Онон буоллаҕына бу бабушкаларбар түгэнинэн туһанаммын Зоя Юрьевнаҕа, Мария Ивановнаҕа, Мария Константиновнаҕа улахан махталбын тиэрдэбин. Бу кырдьаҕас дьон оттон биһиэхэ күүс-көмө эниэргийэ бэйэлэрин сүбэлэрин да элбэхтэ кэпсииллэр, ыйыталаһабын. Аһа уонна аныгыскы туохха таһаарбатыгыт, миигин манна хайаабатыгыт диэн баҕар хом санаалаах буоллаххытына эфир элбэх буолуо, онно оттон эмиэ тахсыахпыт, билиһиннэртиэм. Аһа уонна бу кыргыттарым, наһаа үчүгэй кыргыттардаахпын, бииргэ үлэлээбит, олорго махтанабын. Бүгүн икки кыыһым буоллаҕына бу ыалдьыт быһыытынан кэлэн олороллор. Уонна миэхэ бу итэҕэйэн киирбиттэригэр, миэхэ итэҕэйэн бу продукцияны иһиэбиттэригэр олох муҥура суох махтал диибин. Уонна тугуна этиэхпиний, оттон бу ыраастаныы бириэмэтэ дии. Онон буоллаҕына оттон бу бэйэм эмиэ ыраастана сылдьабын. Бүгүн алгыска бараарыбын куоракка кэлэн олоробун, онон алгыска бараарыбын Арчыга бараары бэлэмнэнэ сылдьабын. Онно оттон миигин хомоп мин кими эрэ хомоппут дьоммор-сэргэбэр уонна миигин кытта алтыспыт баҕар хайаабыт иһин хомойбут да дьоммун барытын кими даҕаны хом санаабаппын. Барыгытын этэҥҥэ, ото бары дьоллоох буолуохайын диибин, этэҥҥэ олоруохайын, бары иһиэттиспитинэн, оттон бу академиябытын бар дьоҥҥо көмөлөһөн олоруохайын диэммин ыҥырабын. Аһа, уонна буоллаҕына бу наһаа даамараары гынным буола. Убайым эмиэ аһыы сылдьар, түгэнинэн кэпсээтэххинэ, то тула дьонум элбэх дьоннор аһыыллар, убайым эмиэ манна эфиргэ элбэхтэ элбэхтэ да буолбатар, таххан бэйэтин санаатын истибит дьоннор бааргыт буолуо. Оннук уонна академияҕа ыҥырыам этэ, академияны истин, наһаа үчүгэйдик кэпсиир бу киһи бастаан өһүргэнэ сатыыр, бэйэбит били өйдөөх буоллахпыт дии, бэйэбит эгобутун тута сылдьар буоллахпыт дии. Аһа, ону Шаура биирдэ маннык диэн турарын наһаа өйдөөн кэлбитим. Бу улахан баҕайы бизнесмен били туохтаах эр дьоннор бу били табахха, арыгыга, куһаҕан дьаллыкка бас бэринэн кинилэр кинилэри управляйдыы сылдьаллар диэбиттэрин наһаа сөҕө истибитим бастаан. Айкабын оннук да буолбатар диэммин билигин ханна эрэ санаатахпына кырдьык киһини бу бактериялар, куһаҕан бактериялар, низкая вибрация, били бу Кристина Корякина кэпсиирин курдук киһини аллараа баттыыллар эбит. Ону бу академияҕа бу ас нөҥүө доруобуйабытын көннөрөммүт, бу туохтартан босхолономмут, өйбүтүн-санаабытын чэпчэтэммит, бу академия киирэн уларыйаммыт, бары биир тэтиминэн устуохайын, барыахайын диэммин бу саҥа кэлбит истээччилэрбэр истээччилэрбин ыҥырабын академияҕа уонна киирбэт бэйэм наһаа да үчүгэйдик киирбэтэр киирэр да буолбатарбын били туохха архивка истэ сатыыбын аһа онон буоллаҕына барыгытын ыҥырабын уонна бу билигин истэ олорор коллегабар тугас чугас дьүөгэбэр санаабын үллэстэр киһибэр Вера Яковлева элбэх оҕолоох маамаҕа, ыал ийэтигэр, эбээтигэр, кэргэнигэр махталынан тылбын биэрэбин. Вера, холбоноҕун? Вера эмиэ наһаа үчүгэй элбэх результаттардаах. Аһа, эмиэ Иһиллэр да? дьоннору аһатар. Бэйэҥ көстүбэккин, Вера. Ээ, хайдах тутара? Мгм. Аһа. Бу оттон дьиэ бары сыыһа-халты хаҥарбыт буоллахпына алы Оннук. гынан бо мгм, привет Привет. мгм, Ага, привет. ээ мгм. Мин Мгм. таҕыстым кэпсээ. Мгм. Э, кэлбит Саҥа дьылынан, эргэ Саҥа дьылынан барыгытын иккис эҕэрдэлиибин. Мин бэйэбин кыратык билиһиннэрдэххэ бэйэм Яковлева Вера Васильевна диэммин Уус Алдантан төрүттээхпин, Ньурбаҕа кийиит буолан олорбутум. Ньурбаны бэйэм иккис дойдум курдук саныыбын. Ол сылдьаммын ити Надялыын билсэммит, Надялыын биир дьыстаах үлэлээбиппит. Бэйэм баспытааталбын, сиргэ үйэм тухары диэбит курдук баспытааталынан үлэлээбитим. Вот бэйэм түөрт оҕолоохпун, икки иһиэннээхпин. Кэргэним эмиэ ити Надя кэргэнин курдук эмиэ вахтанан үлэлиир. Кыра ди. А? Хаҥаҕыт кыра. Кыра да, иһиллибэт да. Вот иһиллэр эрээри кыра. Ээ, сөп. Аһаа, бэйэм Ньурбаҕа кийиит буолан олорбутум ыраатта. Ньурбаны бэйэм этэргэ дылы эмиэ кырдьык бэйэм иккис дойду оҥостон олоробун дии. Мин буоллаҕына бу академияҕа хайдах кэлбитим диэн Надяттан истибитим. Чэ, Надя миэхэ тугу эрэ кэпсиир да кэпсиир, кэпсиир да кэпсиир, ону мин маннык истэ-истэ сылдьыбытым диэбит курдук сөп. Онтон буоллаҕына, били аан бастаан истэргэ иһин биир киһи араас тутатына хайыы охтубат дии. Онтон буоллаҕына, бэйэм ковидынан ыалдьыбытым, улаханнык ыалдьыбытым. Оннук чэ үстэ ыалдьыбытым өссө мин. Онтон дьэ Надяҕа тахсаммын, ыламмын, иһэммин, онтон өрүттэммин, доруобуйабын көннөрөммүн, чэ бу этэҥҥэ диэбит курдук аһардыбытым. Аһаа, уонна дьэ бэйэм кэргэммэр иһэрдэн саҕалаабытым. Кини буоллаҕына эмиэ итинник вахтанан ыарахан үлэҕэ сылдьар буолан эмиэ дабылыанньатын наар таххааччы, постоянно наар төбөм ыалдьар диэччи. Ол иһин ити саҥа сибирскэй технология били туохтарын кардиовитиниин иһэрдэммин билигин үчүгэй, добуланньата иһин үчүгэй буолла. Постоянно иһэ сылдьар билигин эмиэ. Онтон оннук кэпсээммин, дьоннорбор кэпсээммин, бииргэ төрөөбүт быраатым буоллаҕына наһаа туохтаах этэ хаана хойуу баҕайы этэ даже быраастар маннык көҕөллөр этэ маннык ана обычно тарбахтан маннык анализ ылаҕын быттади ол онно хаана тахсыбат үһү вообще хойуу нэһиилэ ыган ыган кыпкаран таһаараллар үһү ону наһаа сөҕөөччү били туох хайдах оннук тахсыбат хааным наһаа хойуу диэн ону мин били эмиэ кэпсээн кэпсээн диэбит курдук туох эмиэ ылан испитэ, кардивитин иһэн испитэ уонна билигин бохотуртааҕыта аҕыйах хонуктааҕыта кэпсэппитим, онно ол этэр бытта анализ биэрдим уонна отой хааным кэллэ диэн наһаа үөрбүтэх этэ. Хаһан даҕаны оннук буолааччыта суох. А так кини обычнай аптека эмтэрин били маннык үөрэх курдук ойуулаах ким диэн этэ. Ол оннугу ийэм постоянно иһээччибин диир. Оннуга анаабыттара, ону мин наар иһээччибин диир, ол үрдүнэн иһин биир оннук хааным хойуу буолааччы диэттиһэ. Онтон бу кардивитин иһин испитэ хакаастаан, ону иһэн баран ааспыкка астынан хайһуоннаабыта, хааным кэллэ диэн, төбөм ыарыыта ааста диэн, добуланньам инник мээнэ тахсыбат буолла диэбитэ. Кырдьык туһалыыр эбит диэн астыммыт аҕай этэ бүттэҕинэ өссө сакаастыам диэбитэ. Вот. Аны кини кэргэнэ буоллаҕына эмиэ Айта кийиитим туох ийэтэ эмиэ хастаах киһи, ону кини эмиэ отой түүн хатаан утуйбаппын наһаа эрэйдэнэбин игин диэн били хайыырын иһин эмиэ дабылыанньалаах ийэм баҕайыһы. Били день уонна ночь сакаастаабыта. Онтон наһаа үчүгдүк утуйар буоллум, отой кыра оҕо курдук утуйар буоллум диэн били кэпсээбитэ. Отой наһаа үчүгэй эбит диир уонна день диэн сарсыарда иһэн бараммын отой тот баҕайы сылдьабын диэбитэ. Уу эрэ уу уонна диэн күнүс эрэ кыратык аһыыбын уонна киэһэ ночьпун иһэн бараммын наһаа үчүгдүк утуйан хаалабын диэн истээбит уонна сөбүлээбит этэ. Өссө бүттэҕинэ өссө сакаастаныам дии сылдьар. Оннук дьэ били дьоннорум билэр дьоннорум миигин иһэннэр аймахтарым балтым эмиэ иһэр результат бөҕө буолан эрэллэр. Аны бу бэйэм кыра кыыстаахпын 8 саастаах онтукайа били ыалдьыбыта. Эмиэ өтөллөр игин этэ, аны антивирус иһин иһэрдибитим. Онтум өтөлө маннык наһаа сухой этэ. Онтукайа били уже туохтаммыт сэлэ хоҥнон уже этэргэ дылы маннык уже өтөлө ааһан эрэр. Вот инньэ гынан чэ иһин оннук элбэх результаттары көрөн эрэбин бэйэбэр эмиэ результаттаахпын кэргэммэр эмиэ результаттаах онон бу дьон хаҥа киирбит дьоҥҥо били туох диэн этиэхпин баҕарабын доруобуйаҕытын тупсарынын иһин наһаа үчүгэй продукция аны билигин маҕаһыыммыт аһылыннаҕына өссө үчүгэй буолуоҕа онон барыгытын ыҥырабын иһин туһанын диэммин этиэхпин баҕарабын Чэ маннык Яра, кылгас привет. Хас киилэни бырахтыҥ этэй? Мин буоллаҕына 9 киилэни точно бырахтым һэп. 9 киилэ арбаан эппитэхпин, арба ырбытым. Аһа, тоҕус уонча киилэни почти бырахпытым аһа. Уонча киилэни бырахтым. Вот. Мин туох били эттээх этим аһа. Рентген уонна түмүктээх этибит да эйиэнэ быһылаата дии. Рентген түмүгүнэн быраастар туох эрэ диэтилэр диэн баар этий. Үстэ ковидтаабыт киһи Аа, үстэ ковидтаан бараммын маннык рентгеҥҥа түспүтүм. Хааны бүтэһик ити туохпун иһэн бараммын рентгеҥҥа түспүтүм һэп. Ону буоллаҕына бу үстэ ковидтаабыт киһиэхэ поражение наһаа улахан иһин этэ уонна вообще туох да буолбатаҕын курдук отой маннык хаһан да ыалдьыбатах киһи курдук тугун сүтэн хаалбыт диэбиттэрэ. Онно наһаа сөхпүттэрэ. Эн биир какой-то след маннык ин биир хаалар эбит сөп, туох эрэ маннык дьоҥҥо хаалар эбит. Онно миигин буолаан бу үстэ ковидтаабыт киһиэхэ уонна улаханнык ыалдьыбыт киһиэхэ Как будто туох даҕаны маннык хайаабатаҕын курдук сүтэн хаалбыт диэннэр сөхпүттэрэ быраастар. Аһаа уонна үчүгэй диэн түмүктээбиттэрэ. Вот онон ити тугум хайаатаҕа диэн. Онон наһаа махтанабын Надяҕа, Туйаараҕа, Сылгынаҕа барыларыгар махталбын тириэрдэбин. Маны испиппэр, маны билбиппэр, Надя кэпсээбитигэр улахан махталбын тириэрдэбин. Онно бары туһаныым, доруобуйаҕытын көннөстүн диэхпин баҕарабын. Сөп. Үөрэҕэ махтаныахха уонна олох ситиһиилэри баҕарыахха. Үлэҕэ-хамнаска, дьиэ кэргэҥҥэр, оҕолоргор барыта тэҥҥэ буоллун. Онто салгыы дии. Вера, Татьяна хамсаан Вера, холбонору? Вера, Мин Вераттан ыйытабын да, пожалуйста. бэйэм Вераттан коллега ыйытыам А? дии. Вераттан пожалуйста ыйытыам. Ити ол эттин дии ковид кэнниттэн ол эмтэммитин диэн дьэ ону ханныктары испиккиний итини интэриэһиргиир буолуохтаахтар ити саҥа киирбиттэр ону просто ханныктары Аа, ол испиккин хаҕана буоллаҕына билим бастаан Элиэф диэн баарда дьэ, ону мин бастаан Элиэби испитим. Онтон буоллаҕына ити Сибирскэй таххыбытын кэнниттэн ити туохтар испитим. Кедровитин испитим, инулин диэни уонна дукапротектор диэн этэ да. Аха. Аха, ол Радиопротектор. радиопротектор вот оннугу испитим. Ол онон маннык Надя маннык иһэр диэн маннык сүбэлээбитэ, ол онон хайааммын испитим. Онтукайым кедровитин иһин наһаа үчүгэй холобурун билигин да кедровитин иһэ сылдьабын, инулин иһэбин, уонна кардиовитин иһэбит. Били үрэххэ, туохха үчүгэйдин дии. Эмиэ мин эмиэ бэйэм да буланньалаахпын ээ дьиҥэр. Онон били ол ити туохтары иһэ сылдьабын. Билигин оннук Татьянаны билиһиннэрэҕин дии бэйэ. Мин арахсыам да. Аһаа, мин буоллаҕына билигин биир дьүөгэбит эмиэ дьыссаакка бииргэ үлэлии сылдьыбыт Татьяна Кириллина Татьяна. Кини эмиэ элбэх баай результаттаах. Таня Таня истэр да? Кэллэ да? Аһаа, Иһиллэр да? иһиллэр. Аһаа. Үтүө күнүнэн барыгытын Камераҥ суох дьэ. дьылынан. А? Камераҥ суох. Туубаттыыбын. А, Кэллим да? вот кэллэ. Привет. Үтүө күнүнэн барыгытын Хаҥа дьылынан эҕэрдэлиибин, бэйэбин билиһиннэрэр буоллахпына, Татьяна Кириллина диэммин, сааһым 44, Ньурбаттан төрүттээхпин, икки оҕолоохпун, детсадка иитээччинэн үлэлиибин. Оттон бу продукцияны 2022 сыллаахха сайын Надяттан истибитим. Ол хаҕана урукку технологиялар этэ ити, Элев 8 этэ. Ол кэмҥэ бэйэм атын продукциялары туһана сылдьыбытым. Уруккуттан бааттарын наһаа интэриэһиргиир этим, аһыыр этим. Онтон ону биирдэ арай Надя кэпсиир да кэпсиир. Ол тухары мин отой наадыйбаппын. Ону Надя биирдэ наһаа үчүгэйдик эттэ арай. Бэйэҥ иһимэ оттон ийиэҕэр уонна ити кырдьаҕастаргар свекровкаҕар иһин иһэрдэн көр диэтэ арай. Наһаа наадалаах, туһалаах клеточное питание мин бэйэм маны иһэммин наһаа туһанным эҥин диэн кэпсээтэ арай. Онтон ол сайын арай Ньурбаҕа сылдьабын ровно отпуска кэмигэр WhatsApp группаларга туох кэллэ арай реклама бөҕөтө. Наһаа кырасыабай кыыс олорор арай. Изменение кода судьбы диэн с презентацией, с тренингом диэн туйааран кэлбит эбит арай. Ону көрөн наһаа интэриэһиргээтим. Изменение кода судьбы диэн быһалаах этэ. Название такое прямо очень заманчивое, интересное диэн. Онно баран иһит Тиим сырдыналыын кэлбит этилэр ол кэмҥэ. Дьонно бардым, иһиттим уонна састаабын үөрэтэн көрдүм. Кырдьаҕас дьоҥҥо бассар дуу, бассыбат дуу, обычно кырдьаҕас дьоннор наһаа аллергия иһин буолаллар оттон куттана санаабытым. Онтон састаабын үөрэтэн бардым, дьоннор результаттарын итини аһыы сылдьар дьоннор результаттарын көрдүм, иһиттим, үөрэттим, састаабын иһин наһаа сөбүлээбитим. Барыта натуральный иһин этэ, онтон дьоннорбун аһаталаан киирэн бардым. Надяттан сразу заказтаабытым уонна бэйэм бэйэм иһэн киирэн бардым эмиэ. Наһаа сөбүлээтим боруоста дьоннорум наар утуктаан, наар сэниэтэ суох иҥ буола буола сылдьыбыттар бэйэм да эмиэ оннук буолааччыбын. Особенно после аһаатахпына ити плотно если я поем, сразу били слабость отой били ытыахпын наада оннук состояниелаах буолааччыбын. Уох отой боруоста отой сэниэ бөҕө, энергия бөҕө буоллум уонна наһаа интэриэһинэй, наһаа позитивнай настроениелаах буолар эбиппин уопсайынан. Онтон дьэ кыһын арай Надялаах туохха бардылар, баалга Это где-то в декабре месяце было. Онно хаҥа продукция таҕыста «Сибирские технологии» из раздела фитотерапии. Он Надя продукция бөҕө аҕалбыта, Надяттан ыламмын всю линейку пропили. Отой. Оттон хаама сөбүлээбитим Омега плюс, кедровитин, неоннелин, кардиовитин, билэбэм давлениелаахпын игин постоянно. Билигин уже эмнэриин испэппин, давление түһэрэриин испэппин, урдиратон иһэр этим. Так, онно антивируһу сөбүлээбитим ити сразу же биир ити оҕолору миин ыалдьаары гыннылар сразу биэрэбин, биир-икки күнүнэн сразу симптом мин бүтэн хаалар наһаа. Онно бэйэм детсадка үлэлиир буоламмын наһаа элбэх киһи вирус туох бөҕөтө ону били антивируспун иһэ сылдьабын отой. Инньэ гынан абыранным биирдэ да больничнайга барбатым. Просто дьэ бу отой отой постоянно баар диэххэ. Аха. Уонна бу кардиовитин постоянно иһэбит, били давлениелаах буоламмын. Маамам иһэр игин. Ону абыранныбыт үчүгэй баҕайы. Так, уонна бу омегабын иһэбин постоянно. Киһи кожатыгар игин наһаа үчүгэй эбит. Диэхпин баҕарабын. Оттон результаттарга киирдэххэ мин результаттарым диэн оҕо эрдэхпиттэн наһаа улахан анемиялаахпын. Онтон вроде бы эмтэнэр эм оттон эмтэнэр иһин курдук этим, онтон Кэлин бу наһаа улаханнык били тоҕуһуоҥҥа дылы түһэ сылдьыбыта отой хаамар барыын кыайан хаампат этим практически хааман иһэн тохтоон хаалар этим оттон били последствиета диэн туох хааман иһэн били салгыным тиийбэт мэйиим эргийэр этэ постоянно кыайан аны эм бөҕөтө аныыллар ити фенюльсин диэбит курдуктарын кыайан куттаам ылыммат этэ иһиэтэхпинэ сразу отой куттахпар ыархан этэ кыайан бу ити железолары кыайан кыайан испэт этим курс курсами онно постоянно Б12 укол ылар этим курсами билин ылбатаҕым сыл буолла диэххэ сөп а 110 иин буолааччы постоянно гемоглобиным намыһах буолааччы онтон бу хаас 116 этэ Онтон бу күһүн анализ туттарбытым 119 буолбут этэ. Миэнэ хаһан даҕаны оннук 119 тиийээччитэ суох обычно. Оттон наһаа үчүгэй результат диэн саныыбын уонна постоянно мигреннээх этим с подросткового возраста. Наһаа ынырыктык особенно ити ПМС иһин хаҕана наһаа ынырыктык ыалдьааччыбын ото. Блин, бэйэм да итэҕэйбэппин, как хорошо жить без боли диэхпин баҕарабын отой бэйэм да итэҕэйбэккэ олорон мигрень игин вообще суох төбөм иһин ыалдьыбатараатта тю-тю-тю диэххэ Так, онно аптека сылдьыбатаҕым ыраатта отой Аа, бу сайын кыыһым арай били куйааспаа күннэр турбуттара дьэ. Онно сөтүөлээбитэ, хайаабыта, онтон арай жалуется на глаз хараамыат дьэр диир, аҥаар харааман иһэн хаалбыт этэ дэлби кытаран нарыв курдук кыбыс-кытаанах буолан хаалбыт этэ. Ровно пятница этэ ол. То ли кир киллэрбит, то ли тыалга үрдэрбит. Аны балыыһа барыахтаах этибит, понедельникка балыыһа уруттардыбыт. Онтон ыксааммын кедровитиным уоҕа эбит обычно эти дьоннор кедровитинынан иин хоттобут иин диэн результаттар баар билэр диэти ожогу игин. Ону Омегабын ылан маас курдук капсулатын арыйан баран соттум, обильно хотоһырыттым. Онтон кыыһым «Мама ыаччыбат буолла хайыыр, маннык кыратык кыһыйар курдук» диэбитэ. Онтон өрөбүл, өрөбүлгэ вообще бүтэн хаалла. Инньэ гынан балыыһаламматыбыт даҕаны бэйэбит наһаа хоһуйан, наһаа хоһуйан хааллым. Хайдаара наһаа да түргэнник хайыыр эбит. Уонна бэйэм ити бывает, что алҕаска били киһи тарбаҕын быстан кээһэр. Миэнэ оһон быстыбат, потому что свертываемаһым куһаҕан буолан наһаа били хааныйар игин өр баай. Онтон ити омеганнан кедровитиннан саттан кээһэбин. Били маннык хабыллыбытын кэннэ арый онно сразу моментально оһон хаалар. Онно ити арыыга иһиэтэ сылдьыбытым иниибин. Эмиэ ити тугунан хоттубутум, омеганнан хоттубут. Так, онтон академия туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Бастаан академия киирдим, регистрацияланным. Бастаан бастаан киирэн баран ото өйдөөбөтөҕүм. Наһаа шоу баҕайы арай көрдөхпүнэ туох да харчы бөҕөтө дьэ тута-тута хайдах Дьэ мин өйдөөбөтөҕүм онтон дьэ иккистээн киирдим. Онтон Андрей Артурович хаҥаран иҥэрэн кэпсээн барда дьэ. Мгм. Дьонно сразу хайдах сэҥээрдим. Наһаа күүстээх энергетикалаах эбит вообще. Наһаа били отой киһини хайыыр уонна наһаа философскай, наһаа били киһи мышлениетын уларытар эбит. Хаама интэриэһинэй диэн трениннэргэ одно и то же буолар дии, одно и то же вроде кэпсиир курдуктар. Онон баран с каждым разом для себя что-то новое человек открывает. Хаҥаттан хаҥаны өйдөөн иһэр эбиккин. Наһаа интэриэһинэй ол. Били били между строк читаешь диэбиккэ дылы хайдаары оннук истэр эбиккин. Онтон истэн бардыҥ аайы с каждым разом восприятиеҥ уларыйар эбит вообще барыта наһаа интэриэһинэй. Оттон баай мышлениелаах дьоннор мышлениелара отой атын буолар эбит. Диэхпин баҕарабын уонна холобур академия сылдьан бэйэм хайынным ахан диэххэ сөп. Урут кыаллыбат, хантан ону сатыахпыный диир буоллахпына, билигин барыта кыаллар, сатанар диэхпин баҕарабын. Киһи уопсайынан ис туругуттан тутулуктаах, киһи санаатынан сылдьар эбит. Энергиятынан, от туох ньууччалыы эттэххэ от состояния души, от восприятия, от отношения именно к окружающей действительности диэн буолар дии. Зависит все, бу зависит все от головы диэбиккэ дылы. Барыта кыаллар эбит. Уонна буоллаҕына уонна наһаа элбэх дьону кытта билистим диэххэ, лично билбэппин эрээти наһаа билэр курдукпун уже барыларын. Наһаа интириэһинэй. Уонна бу Туйаара остуоруйа дойдута диирин урут просто мээнэ истэн кээһэр этим. Ну, просто красиво звучит диэбит курдук ну хайдах да. Билин кырдьык остуоруйа дойдута диэн смыслын дьэ өйдөөтүм. Да. Это не просто красивое выражение, слово диэбит Тугу элбэҕи кэпсиэхпиний, махтанабын, миигин манна аҕалбыт киһибэр, подругабар, Надяҕа, махтанабын Сырдыынаҕа, Туйаараҕа уонна дьоҥҥо баҕарыам этэ бу продукцияны туһаныҥ, доруобай буолуҥ, академияны академия сылдьыҥ, истиҥ, баҕа санааҕыт барыта туоллун. Истибиккитин иһин махтал. Дьэ, красавицаларга махтаныахха. Наһаа үчүгэйдик кэпсээтигит. Көрбөтөх ыраатта олох тупсан хаалбыккыт дии бары. Аха, махтал. Өссө тупсубуккут диэххэ. Барыта ити эппитиҥ бэйэҕэр эмиэ үтүө. Бу кэпсээбиккит, үтүөнү тарҕаппыккыт бэйэҕитигэр сүүс төгүлүнэн олох эргийэн кэллин диэххэ. Оннук. Оннук кырдьык остуоруйа дойдута эбит. Оннук. Дьэ, наһаа үчүгэй дии. Кырдьык остуоруйа дойдута диэн ити. Мээнэҕэ эппэппит, барыта уларыйан хаалар олох, хайдах эрэ олоҕун барыта олох били аныгылыы эттэххэ три д дуу, пять д дуу курдук буолан хаалар, наһаа интэриэһинэй буолар. Уонна оттон махтанабыт дии, биирдэ кэлбит олохпутугар хатыба академияны көрсөммүт диэн билигин оттон муҥура суох махтал күннэтэ олох кэлэ турар, наһаа үчүгэй. Эйиэхэ махтаналлара ити Маннык тубустубут, олохпутун тупсардыбыт диэтэхтэрин олох көтүөххүн кыната суох буолааччы эбит курдук. Онон бар дьоммут, дьоммут-сэргэбит бу академияны интэриэһиргээн, бу эһиэхэ информация биэрбит дьон дьоҥҥутун тутуһун, ыйыталаһын. Биллэн турар, бастаан хайдах эрэ Атыны киһи атыҥырыыр бөҕө буоллаҕа дии, тем более бу биһиги курдук били орто сааска кэлбит дьоннор мэйиибит чэрдийэн, бэйэбит туспа олох күүстээх установкалаах, бэйэбит олохпут туспа көрүүлээх, истиилээх, оттон бэйэбит бу тулалыыр эйгэбитинэн онон халайтаран олорон кэлбит дьоннор бу саҥаны бу маннык Дохсуну диэххэ сөп. Андрей Артурович наһаа дохсун. Дохсун били энергиялаах диэн элбэхтэ этиэттилэр дии. Кини саҥарара, этэрэ, тыынара олох атын. Онуттан ылыныахха наада. Буор босхону бу бэлэх быһыытынан биэрэри туһаныахха наада. Бу Надя, Вера, Татьяна дьүөгэлиилэр дии. Ити курдук холобура бэйэ-бэйэҕитин истиһэн, эһиэхэ эмиэ этэ сатыыллара буолуо, эһиги эмиэ этэ сатыыргыт буолуо дьүөгэлэргитигэр үтүөнү баҕарар дьоҥҥутугар. Сорох дьоннор ылымматтар эһэ. Сорох дьоннор ылымматтар, дьэ бу биһигиттэн олох дьэ туох эрэ хаччы ылаары дуу, хайаары, байаары, тайаары дьэ олох кэпсээтэ-ипсээтэ диэбит курдук ылыналлар. Аһа, онтон киһи өһүргэнэ саныыр. Хомойоҕун игин гынан баран оннук буолумуон наада. Эн главное информацията биэр. Бу маннык баар диэҥҥин оттон ылынар буоллахтарына ылыныахтара, суох буоллаҕына суох. Хата бу Вера, Татьяна дьоллоох дьоннор диэбиккэ диэри Надяларын истэннэр дии. Бу билигин наһаа үчүгэйдик бэйэлэрэ эмиэ тупсаннар, тулалыыр дьонноругар көмөлөһөн эмиэ барыта маннык били долгун курдук баран иһэр буоллаҕа дьоно ситим ситимнэнэн наһаа үчүгэй. Онтон били красивое слово диэбиккэ диэри Татьяна эппитигэр өйдөөн кэллим. Мин эмиэ итини хайдах оннук курдук истэр этим. Олох диэн кэрэ, олох Олох олоҕу сыаналаан, олох диэн маннык били күлүм гынан ааһар түгэн уонна били олоҕу таптыыбын иин диэтэхтэринэ хаттара наһаа били красивое слово били поэттар суруйааччылар эрэ туттар тыллара кырааскалыыр эрэ тыллар дии саныыр этим. Онтукайым чахчы оннук эбит. Урут биһи манныгы билбэт этибит. Академия диэн дьэ оннук киһи мэйиитин итинник уларытар үчүгэй өттүгэр биллэн турар. Аһа уонна ити туох өттүгэр мотивация өттүгэр конечно олох кэпсии-ипсии олох бара туруохха сөп, ону бу техническэй үлэтэ эмиэ баар, биир өттө эмиэ баар диэбит курдук дии. Ону хаҥа дьоннор бу билигин интэриэс үрдээтэ, миэхэ билигин личкаҕа суруйаллар, хайыыллар, итини хайдах гынабыт, маны хайдах гынабыт диэн Мин компьютеры сатаабаппын, телефону сатаабаппын иһин диэн оттон оннук муҥатыйар дьоннор бааллар. Биллэн турар, оннук баар, ону бу менеджердэр баһаалыста дьоҥҥутугар олох болҕомто уураҥҥыт, бириэмэ булаҥҥыт, бу саҥа дьоҥҥутугар олох хаачыстыбалаах көмөнү оҥорун диэхпин баҕарабын. Аһа, видеозвонок диэн баар, билигин видеоинструкциялар да бааллар, бу барыта ютубка баар, хайдах регистрацияланабыт, ханан баттыыбыт, онтон тугу гынабыт диэн барыта баар. Иһи баҕарыаххытын эрэ наада. Уонна самое главное академияҕа киириэххитин наада. Аһа, уонна хойут түүн да буоллаҕына, архивка истэн, ютубка көрөн, Били туох баар болҕомтоҕутун манна уурдаххытына ситиһиилээх буоларга чуолкай буоллаҕа дии. Энергия барыта манна, бириэмэ барыта манна буоллаҕына, барыта сатанан, табыллан иһиэҕэ. Оттон харгыстар эмиэ баар буолаллар, араас сатаммат түгэннэр да баар буолаллар. Онуттан эрдээхтик туораан дии бу бу Андрей Артурович биһиэхэ үөрэтэрэ уксунан туохха даҕаны сыаналаммат үөрэҕи биэрэр уонна онтуката бэлэх быһыытынан биэрэр. Благотворительная система диэн элбэхтэ истиэххит. Ону дьолох били Туохтан үөһэттэн бэлэх кэлбит курдук сыһыаннаһаҥҥыт тутан-хабан үүнүн-сайдын, доруобуйаҕытын тупсарын, олоххутун сырдатын диэхпин баҕарабын. Болҕомтоҕут иһин Дорооболорун, дорооболорун. Ксения хаҥарар да? Аха. Аһаа, боппуруостаахпын Надяҕа. Мгм. Ити сүһүөхтэрэ билигин хайдахтарый диэхпин баҕарабын. Надя истэн олороҕун? Надя бааргын? Эйиэхэ боппуруос биэрдилэр. Сүһүөхтэриҥ билигин хайдахтарый диэн. Тахсан барбыт. Мин Надяны көрсүбүтүм Сыл сыл ыйым буолла, онуоха иэрэ үчүгэй этэ. Аһа, оттон эрэйдэнним диэбэт, аһа, ыалдьар диэбэт, тугу да туһалаабата диэбэт. Наһаа үчүгдүк билигин аты сиэннэрин көрөн бу көрөн-истэн көмөлөһөн, оҕолоругар Туйара киирэ сылдьыбар көмөлөһөн. звуга суох. Туйара, Надям звуга суох холбуохха наада, диитин көтөҕөр. Ээ, ханна Эппиэттииригэр баарый? микрофонун арахсан турар. Аллараа түгэххэ турар. Так, көстүбэт дии миэхэ. Лена, эн админ буолуоҥ дии, холбоо эрэ. Миэхэ Надя көстүбэт, что интересно. Адмиҥҥа Да, пожалуйста иһиллэр киирдиҥ да, эрэ. иһиллэр да. Дьэ, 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 кэллэ, кэллэ, аха, кэллэ. Кэрэ, эппиэттээ эрэ боппуруоска. Туом камерам баар да. Аха. Камеран баар, иһиллэр. Вопрос биэрбиккитигэр оттон махтанабын. Кырдьык бу көтүтэн кээспиппин бэйэм результаттарбын долгуйан диэбит курдук. Долгуйаммын дөлбүт тоҥон титирии аҕай олоробун ойун бэйэҥкэйим барытын олоробун. Результаттар наһаа элбэхтэр олох мигреним олох баран хаалбыта. Чуолаан оттон бу сүһүөхтэрбин полиартрит диэн Точнай диагноз туруорбатахтара, көрдөрө сатаабыппын хас эрэ ый эмтэнэн баран кэлэҕин диэбиттэрэ наһаа синтетическэй, ол хаҕанай синтетическэй да диэн билбэт буоллаҕым дии. Улаханнык испэтэҕим уонна били балыһа эмин наһаа хайаабат интэриэһиргээбэппин. Отунан-маһынан били бэйэм көрөн эмтэнэрбин сөбүлүүбүн. Онон буоллаҕына бу продукцияны аһыахпыттан олох просто илиим, туоҕум барыта ааһан билигин сүүрэ-көтө олох уруккум курдук сүүрэ-көтө сылдьабын. Чаанньыгы да кыайбат киһи буолан хаалбытым. Наһаа оту сүүрэ били кыана сылдьар киһи эмискэ оннук сыл аҥаарыгар оннук буолан хаалбыта наһаа ыарахан этэ. Ол, ол кэмҥэ олох бэйэбин буоллаҕына били этэргэ дылы кэлээскэҕэ оҕолорбор обуза буолан олорорбун кытары маннык көрөр этим, харахпар көрөр этим, наһаа хомойор, наһаа сонньуйар этим, но все же хайда эрэ эрэллээх курдук этим, иһин биир бу саҥа үйэ, саҥа туох, туох эрэ баар буолуохтаах диэммин оттон кэллэҕим дии. Даже хортуоска хостуурбутугар бу олох хатаан хайаабат сиэннэрбин өрө көрөр киһи буолан хаалбытым бу 55 сааһым эбитэ буолуо дии ол хаҕана 54 сааһым даже. Аһа, инньэ гынан бу продукцияҕа кэлэн ото доруобуйам олох барыта үчүгэй буолан хаалла, олох хайаан кээстэ диэбэппин, харыстанабын, бэйэм фарш туттахпына иһин тарбахтарым тоҥоннор ыалдьаллар, ол иһин тоҥорбот буола сатыыбын. Аһа, уонна ыараханы эмиэ хайаан били уже сүүрэ сылдьар буол ыараханы иһин хайаатахпына эмиэ ыалдьан кэлэр, но ааһан хаалар. Биирдэ буолна туох даҕаны үс тэлиэгэ туоҕу таспытым, били умнан кээсиппин ыарыыбын, доруобай курдук сананаммын буоллаҕына грабий таспытым тэлгэһэбэр. Онтум доҕоор, ыалдьан аҕай турбата да. Хассар оо бэйэбин наһаа мөхтүм гынным уонна бу ыарыым төннөн кэллэ быһыылаах диэн наһаа сонньуйа санаабытым, онтон хассар утуйан турбутум оо ханна да суох буолан хаалбыт этэ. Наһаа интириэһинэй. Онон кырдьык бу туох үлэлиир, онон олох бэйэҕит отто уонна санааҕыт бу үлэлиир диэн үөрэн-көтөн истэххитинэ, отто эһиэхэ үлэлиир буоллаа дии. Аһа. Онон буоллаҕына үгүһү хайааман, запорум буоллаҕына уонна бу туоҕу кэпсээбэтэхпин, продукциялар наһаа үчүгэйдэр олох барытын иһэбин мин всю линейку иһэр этим. Барытын иһэр этим, но хайда эрэ били хаччы кырымчык курдук санааммын били экономиялаан биирдиилээн иһин иһэр этим. Онтум иһин биир үлэлиир, но били результата бытаан буолар быһыылаах эт. Онтон хаһан эрэ Гулябар махтанабын, Гуля буоллаҕа үчүгэй баата эппитэ дии, не инулины олох аҕыстыынан иһин иһиэххэ наада иһин диэбитэ. Кырдьык, ону истибитим кырдьык инньэ дииллэр эбит. Ону били истэр этим гынан баран били сатаан өйдөөбөккүн дуу хайдах да бириэмэн онно кэлэ илик дуу. Били Аһа, онтон билин иһиттэхпинэ хайдах киһини диир эбит ээ. Аһа, хастыыны да иһин олох дииллэр эбит. Инньэ гынан билин дозабын элбэттим. Уонна буолана бу чуолаан маны этиэхпин баҕарабын. Батончигы бу иһиэбитим буолана мин бу Ньурбаҕа Хаҥа дьыл кэнниттэн олох кэлбитэ. Ону сиэммин буоллаҕына запорбар наһаа туһанан эрэбин. Бастаан эмиэ кэмчилээммин олох аҥаардыынан иһэн испитим, онтон бу шаура бу туоҕун тренинин көрөн истэн бараммын организмын төһөнү ыларын сиэхтээх эбиппин бастаан. Ону били иһиэн бараммын топпот курдук этим. Ол иһин ылбытым даҕаны биир күн икки аҥаар туох иһэн кэбистим. Аһа, уонна буолна хайда эрэ куттаҕым били хайдах туох баҕайы аһыахпын баҕарбаппын, ону наһаа да иһиэппин дуу, хайдаҕа иһин диэммин уубун иһин элбэтэ сатаатаҕым дии, барыта бу били сублимированная сушка буоллаҕа дии. Инньэ гынан уубун иһин хайаабытым, онтон хасыын күнүөр да олох просто үчүгэйдик таһаарда олох. Онтон ыла бу оло иккилиинэн иһин иһирдьэбин харыстаабаппын, бэйэм доруобуйам да тэтэҥҥэ буоллаха харчы баар буолуо буоллаа дии, доруобуйам дуу диэммин экономиялаабаккабын бу сии иһирдьэбин, онон буоллаҕына бу запордаах дьоҥҥо үчүгэй эбит дуу диэммин наһаа Хайаатым. Уонна тугу этиэхпин баҕарабын, ити дэлэҕэ эппэттэр диэбэт да, бу иһэ результат ылыаххытын баҕарар буоллаххытына, ууну иһин элбэҕи, зарядката оҥорун, саахары, бурдугу, доруоһаны олох хиэмэн диэн этэллэр дии. Даже доруоһа буолааны 40 чаһыл киһи организмыгар олорор диэтэ дии. Олорун бэйэлэрэ маннык эйгэ буолан олороннор, били баарын эппитим курдук, киһини управляйдыыллар эбит. Киһини били аһата сатыыллар. Эн баҕарабын минньигэһи баҕарабын дии саныыгын, асаам диэри кинилэр били эйигин хайыыллар эбит сөп. Онон буоллаҕына Били хоно туохтарын сожителлэрбит буоллаа дии. Аха. Инньэ гынан буоллаҕына ону эмиэ өйдүөххэ наада уонна били осознанно аһыахха наада эбит диэн вот да аһылыкпытын буоллаҕына биһи экономиялаан мин эмиэ оннук этим экономиялаан били срога аһаары гыммыт иҥин били скидкалаайын тугу-тугу үөрэ-үөрэ аҕаламмын манна дьэ сиир аҕай этим. Билигин буоллаҕына, били туоҕум уларыйбыт быһыылаах, ол иһин буоллаҕына бэйэбэр үчүгэй аһылык киириэхтээх диэммин талар иһин буоллум. Оҕуруот аһын иҥин били оҕолорбуттан эмиэ үөрэнэбин, улахан кыыһым буоллаҕына фруктаны олох били туох эмэ эрэ кэмигэр киирэ элбэх олох. Витаминын достаточно ылар быһыылаах, били хайаабыт кэмигэр, сиппит кэмигэр холобура апельсин сиппит кэмигэр күһүн ылан сиир иһин диэбит курдук дии. Барыта оннук гынан аһыыр, ону буолан бэйэм эмиэ оннук кырдьык манна били кыһын иһиэтэххэ дөлбү хатан хаалбыт апельсин, мандарин иһин буоларбыт да туга барыта төһөлөөх онно бактерия баара буолуой быт да ону биһи били бириэмэтигэр элбэх витамини организмын көрдүүрүн иһэн бараммыт били манна кырдьыахтаах эбиппит. Оннук дии саныыбын. Онон буоллаҕына бэйэбит доруобуйабытын хайыахайын, результат элбэх, мигреним суох, ол очоҕоспор бүөрүм тааһа суох диэн хаһан эрэ кэпсээбитим баар эбит. Аһа, бу кэлэммин доруобуйабын көрдөрүнэ сылдьабын куоракка. Ону буолана УЗИ-лар үчүгэйдик билбэттэр эбит, бу аппараттара да эргэрэрэ буолуо. Онон буолана били иккитэ хаста үстэ түспүтүм, суох буолбут диэбиттэрин наһаа үөрбүтүм. Онтон буоллаҕына бу окончательно үчүгэй туохха бараммын көрдөрбүтүм. Үс, сожалению, үс бүөрбэр тааһым билигин обострение бара сылдьар, ону үөрэбин. Ол сана киһи ыарыытын кытта доҕордоһуохтаах эбит дии саныыбын. Аһа. Уонна ону таптыахтаах эбит дии саныыбын. Уонна кэпсэтиэхтээх эбиккин һэп. Кинилэри то биһи төрөттөхпүт дии батта. Биһи аһааммыт, сыыһа аһааммыт, бэйэбит ньэгирбитинэн иитэммит, гынаммыт, оттон хайаатахпыт дии. Онон доҕордоһоммут, кинилэри кытта кэпсэтэммит, дьэ бырастыылаһан, быраһаайдаһан, маны кытта аһыы-аһыыбыт атаарыахтаахпыт быһыылаах. Диэммин хайдары санаатым. Уонна буона бу кыргыттарым буоллаҕына, усанан бу маны аһыыр били тула дьоннору көрдөхпүнэ бары наһаа позитивнай, үөрэллэр, сирэйдэрэ-харахтара сырдаан, барар, даже буоллаҕына материальнай өттүлэрэ тупсан барар эбит, дьиэ-уот атыылаһааһына, атыылаһааһыныгар кытары кырдьык уларыйаллар эбит, онон буоллаҕына кырдьык не зря биһиги бу долларовай миллионердары кытары алтыһарбы кырдьык быһалаах биһи буоланаар хамнаспытынан эрэ муҥурданаммыт маннык эрэ сабынан олоробут буолла ол иһинэн эрэ толкуйдаан олороҕун онтон буолан баларын буолан били долларовай миллионердарын олох киэнинэн куйаарынан хайыыллара кырдьык влияйдыыр влияйдыыр эбит дуу диэммин эниэргиэн били кырдьык маннык кэтэн кэтэнэн көрүөххэ наада быһалаах Аһа, онон буолааны бары сырдыахайын, бары чэпчиэхэйин, аһа, диэммин ыҥырабын. Уонна кыргыттарбар махтанабын. Биһи туохпутугар хаста кыыс диэ тылаабыта диэххэ. Аһа, онон чэ, махтал барыгытыгар. Оннук подобное притягивает подобное диэн былаади. Ол иһин бile окружениеҕын уларытын, дииллэрдии уларыйыаххын баҕарар буоллаххына окружениеҕын уларытыан. То биһиэхэ бу манна ханна дэриэбинэҕэ ол доллары миллиардердар биһигини сиэтэ сылдьыахтара, сүбэлии малы үөрэтэ сылдьыахтара. Онон бу академия биһиэхэ эмиэ ол өттүнэн эмиэ наһаа туох көдьүүстээх, табыгастаах диэн. Аһа. Дьэ, бу маннык көрсүһүүлэр оттон бу тохсунньу 16 күнүгэр диэри былааннаабыппыт. Уонна оттон көрсүһүүлэрбит сүрдээх итиһиилээхтик ааһан эрэллэр уонна өссө да бүппэтэ буоллар диэн баҕа санаа этээччилэр бааллар, онтон толкуйдуохпут. Бу билигин тохсунньу 17 күнүгэр дьэ олох саамай кэтэспит күммүт, дьылбыт дьэ бу ыган кэллэ, олох бу тиийэн тигинээн тиийэн кэллэ. Онно 17 күнтэн тохсунньу 17-титтэн олох ыбылы ол дьэ маҕаһыыммытыгар үлэбитигэр-хамнаспытыгар умса түһүөхпүт диэммин дьэ бу хас күн аайы дии тохсунньу иккис күнүттэн саҕалаан бу кэпсиибит-ипсиибит. Онуоха туран ахсын дьэ марафону диэххэ да, марафон микрофонун уонна камератын Бүлүүгэ Бүлүүттэн холбонуоҕа Лена Данилова бу биһиги хамаандабытыгар олох Просто саамай туох күдьэн хорутуулаахтык, киэҥник, далааһыннаахтык үлэлиир улахан лидербит холбонуоҕа. Сарсын дьэ кини кэпсээнин-ипсээнин истиэхпит, дьоҥҥутун ыҥыраарын 11 чааска холбоноорун. Оттон ким көтүппүт манна запись хаалыаҕа, ону эмиэ олох били уура сатан диэбит курдук өссө сурунардаах даҕаны олорон истэргит буоллар өссө үчүгэй буолуо этэ. Онон барыгытыгар болҕомтоҕо тиһин махтанабыт. Бүгүн кыттыбыттарга өссө төгүл хамаанда аатыттан өссө төгүл махтанабыт уонна бу оҥорбут үтүөҕүт эһиэхэ сүүс төгүлүнэн төннөн кэллин диэн алгыыбыт. Барыгытын эргэ Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин. Көрсүөххэ диэри.